Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala adhâbu musannif, faslun fi dzikri syai'in minal a'yani al-mutanajjisati. Faslun ai hadza faslun, dhinèng ka'dinto fasal fi dzikri syai'in, è dhâlem ajellassaghi sèttong-sèttong. Anu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bebasan Hinduan Mor Songay, sobung omor. Niat ghânjhârân ngajhi untuk bât bângaseppo, ghuru, bân khususan ka Hasan bin Husin Al-Hinduan. Faslun fi dzikri syai'in minal a'yani al-mutanajjisati. Kemarin ini, kemarin. Faslun fi bayani ma yahrumu isti'maluhu, mare. Mare kan ya? Enga' bân, Mam? È dhâlem nyebbhut sèttong-sèttong minal a'yani sè tettep dhâri bânnya'-bânnya' kahanan al-mutanajjisati sè dhâddhi najis. Wa ma bân bhârâng yathuru sè bisa soccè ponapa ma minha dhâri al-a'yan al-mutanajjisah, bisa soccè biddibaghi kalabân èsamak, wa ma bân bhârâng la yathuru sè ta' bisa soccè ponapa ma. Dhâddhi bâdâ bhârâng sè pon najis, bhârâng pon dhâddhi najis. Bânnè mutanajjis polè, pon najis. Dhâddhi bâdâ najis, bâdâ mutanajjis. Mutanajjis nèka soccè dhâddhi najis karena ècapo' bhârâng najis, kalambhi capo' najis nèka nyamana mutanajjis. Bâdâ bhârâng nèka lakar pon najis. Lah, bhârâng sè najis nèka bâdâ sè bisa èsoccèn, bâdâ sè enten. Conto bhâthang. Bhâthang nèka bânnè mutanajjis, tapè lakar najis. Tapè bâdâ bhâthang sè bisa èsoccèn, kolè'en ompamana. Bâdâ sè enten. Wa juludul maitati, bân dhinèng bânnya'-bânnya' kolè'en bhâthang. Kulliha. Otabâ kulluha sadhâjâna julud, tathuru panèka bisa soccè ponapa julud biddibaghi kalabân èsamak. Sakabbhiyânna kolè'en bhâthang nèka bisa napa? Soccè kalabân èsamak. Sawa'un panèka padâ fi dzalika è dhâlem ka'dissa'-ka'dissa' tathuru biddibagh otabâ maitah, ngghi. Ponapa maitatu ma'kulil lahmi, bhâthang sè ollè èkakan dhâghingnga. Wa ghairihi, bân salaènna maita ma'kulil lahmi. Mangkèn parlo èkonè'è ghâllu bhâthang. Bhâthang nèka napa? Bhâthang nèka hewan sè matè dengan tanpa sembelihan yang dianggap oleh syariat. Nèka nyamana bhâthang, ngghi. Maka meskipun èsambelli, mon syariat ta' ngollèyaghi, conto, bârâkkai èsambelli. Bârâkkai nèka ollè kakan napa enten? Ta' ollè. Anapa ma' ta' ollè? Karena hidup dua alam. Maka meskipun bârâkkai èsambelli, pagghun bhâthang. Kenapa? Karena sambellina ta' èangghep bhender secara syariat. Kata', orèng nyepo' tel-ghâtel biasana. Èghâ' kata' èsambelli, adâ' ghunana, he. Adâ' ghunana, èsambelli ta' èsambelli, èsambelli ta' èncè', padâ bhâthang. Mon bhâthang makana, ya, jadi sè parlo èkonè'è ghâllu bhâthang. Apa bhâthang? Bhâthang hewan sè matè kalabân salaèn sambelliyân sè èbhendherraghi bân syariat. Bâdâ matè èbhendherraghi secara syariat, meskipun ta' èsambelli, conto. Misalnya bâdâ kurbanan, kurbanan, terus bâdâ sapè rajâ locot. Buru ta' nèng pèghâ'. Èpèghâ' ta' èkennèng. Terus ètombhâk misalnya, karena èpèghâ' ta' èkennèng, ètombhâk. Marè capo' tombhâk matè. Halal. Nèka halal, karena penyembelihannya nèka pon sesuai syariat. Jadi penyembelihan syariat nèka bânnè pèra' nyambelli lè'èr. Nyambelli lè'èr mon sè bisa ètegghu'. Mon sè ta' bisa ètegghu', èpatè'è kalabân napa'a bhâi, sè penting tajem. Sè penting napa? Tajem, ngghi. Pokokna bânnè tolang, ngghi. Pokokna bânnè tolang, tajem ghuy perrèng otabâ napa. Otabâ ètombhâk. Tembak. Tembak nèka maso' tajem napa enten? Orèng mon ngoca' tembak nèka senjata api napa senjata tajam? Hah? Tembak nèka senjata api napa senjata tajam? Berarti ta' maso'. Karena sè ollè èghâbây nyambelli kodhu sè tajem. Maka berarti mon ollè mano' ngangghuy dhibâl otabâ tembak, halal ta' halal? Ta' halal. Anapa? Karena sè matè'è aladdhâ bânnè bhârâng tajhem. Dhâddhi tèmbak sampè' lokep bânnè karena tajem, dârina santa'. Dârina santa'. Tapi bâdâ sebagian madhab yang mengatakan, "Oh, tèmbak nih ta' napa." Karena meskipun dia itu tidak tajam, tapi bisa menghasilkan mati cepat sebagaimana cepatnya pisau. Tèmbak gitu, langsung mati. Sebagian madhab ta' napa. Dhâddhi mon ajâm bân ollè neng èco'. Ajâm ollè neng èco', èbelli. Nèka bhâthang napa bhunten? Hah? Ta' bhâthang, tapè dhusa. Artèna, dhusana ngakan bânnè polana bhâthang, tapè polana ngèco'. Polana apa? Ngèco'. Èngghi bhândhânan, nah, bhândhânan. Dhâddhi dhusana, dhusa ngèco'. Tapè secara ngakan, napa, nah, matè'è hèwanna. Bhender, matè'è hèwanna. Bhender. Bânnè pas jhâ' ollè ngèco' iyâ tajhâr lè, dhusa du kalè. Dhusa du kalè. Pon, paham kan ya? Dhâddhi sè ngoca' nyambelli nèka ta' harus nyambelli lè'èr. Sè ghâmpang sambelli lè'èr. Sè ta' ghâmpang pokokna patè'è dengan apa? Benda yang tajam, benda yang tajam. Pon, wa juludul maitati kulluha. Wa kaifiyatud dabhi. Lamun pon dhâddhi bhâthang, berarti mon sapè sambelli. Terros marè sambelli, kolè'en kan èkolèt. Nèka osa soccè polè napa bhunten? Osa samak napa bhunten? Hah? Osa samak napa bhunten? Ta' osa, jhâ' rèng bânnè bhâthang. Bânnè bhâthang. Mon bhâjâ, bhâjâ kan haram èkakan karena hidup di dua alam. Ma' bânnya' attas dâri kolè'en bhâjâ. Attas dâri kolè'en bhâjâ sè larang-larang. Ya, mon binèn ghulâ bân, alhamdulillah, ta' onèng attas kolè'en bhâjâ karena larang, nih. Polowan juta. Attas kolè'en bhâjâ polowan juta. Alhamdulillah. Tapi sah napa bhunten jual beli itu? Ya sah. Karena itu melewati proses, ya, no? Èbersè'è, ngangghuy apa pon alat sè mabersè, bahan kimia sè mabersè, marè ghânèka èsèram, marè èsèram, èjemmor, ghi, soccè. Napa? Soccè. Berarti pon èsamak, meskipun kolè'en-kolè'en bhâthang, tapè èsamak dhâddhi soccè. Bâdâ pertanyaan polè, mon la soccè ollè èkakan apa enjâ'? Mon la soccè ollè èkakan apa enjâ'? Èngghi abâs awwalla. Mon awwalla bhâjâ ta' ollè èkakan, ya berarti kolè'en bhâjâ ta' ollè èkakan. Tapè bâdâ khilaf ulama neng è bhâthangnga hèwan sè ollè èkakan. Bhâthangnga hèwan sè ollè èkakan. Conto, sapè matè. Terros èman ka kolè'en èghâbây kendhâng, ponapa, akhèrra èkolèt-kolèt, èsamak, samak, bersè, soccè'èn, pon èangghuy. Terros akhèrra ta' andi' sè èkakana. Pas èghuring ghâbây jhuko', ollè napa ta' ollè? Karena ta' èsambelli, kan, ngala' dâri kolè'en sapè sè bhâthang, coma èsamak tapè soccè. Nèka bâdâ khilaf antara Imam Rafi'i bân Imam Nawawi. Bâdâ sè adhâbu ya ollè, karena la ta' ngabâs ka bhâthang la, ngabâs ka rèya bhârâng soccè. Ta' ngabâs ka bhâthang, ngabâs ka bhârâng. Bâdâ sè pagghun ngoca' ta' ollè èkakan. Karena sè ngoca' ollè èkakan mon hèwan rè kodhu èsambelli sambelliyân syariat. Kecuali bhâthang sè ollè èkakan tanpa èsambelli, napa? Bâlâng bân jhuko'. Tadâ' polè, bâlâng bân jhuko'. Mangkana hadis-hadis Abu Hurairah kan. Abu Hurairah kadhâng adhâ'âr sandal. Adhâ'âr sandal. Sandal dâri kolè'. Sandal dâri kolè', dâri miskinna sahabat, dâri miskinna. Dhâng mon sobung sè èdhâ'ârâ, èngghi Kanjeng Nabi sobung sè èparèngaghi, èngghi sandal la èdhâ'âr. Ya, mulai bersè'èn, bersè'èn, ètono. Sakèng miskinna ghulâ sampèyan kan ta' menangakan sandal. Abu Hurairah adhâ'âr sandal. Adhâ'âr sandal. Tapè barokana bâdâ sahabat sè adhâ'âr sandal demi ngajhi, kan tadâ' sè ngèrèm, demi ngajhi. Akhèrra èlmo Dâpa' ka kaulâ bân sampèyan samangkèn. Bahkan Abu Hurairah menjadi sahabat terbanyak periwayat hadis, lebih dari 5.000 hadis. Lebih dari 5.000 hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Ghi orèng sè adhâ'âr sandal. Dan hebatnya Abu Hurairah, Abu Hurairah itu ketua Ashabus Suffah. Jadi Ashabus Suffah ini pesantren Kanjeng Nabi. Ngajhi neng è Suffah, asarèn neng è Suffah. Suffah ini kenapa? Amper masjid. Amper masjid. Mon neng è Madinah mangkèn èpaghâri Suffah, Suffah. Tulisna Suffah. Pas tempat èpatèngghiyân sakonè', dâri keramik sè bâdâ èpatèngghiyân sakonè'. Ghi kassa berarti kassa lambâ' tempatnya Abu Hurairah bân ca-kancana ngajhi Kanjeng Nabi kassa. Nah, ketua Ashabus Suffah Abu Hurairah. Dan orang yang ndak kenal Abu Hurairah èsangka orèng kaya. Karena arè hebat ini, ta' pernah ta-mènta. Jadi, Nabi ini sukses mendidik sahabatnya yang termiskin sekalipun. Napa didikan Nabi? "Al-yadul ulya khairum minal yadis sufla." Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Sukses Rasulullah. Abu Hurairah ini kayak cerita di dalam Al-Quran, "Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf." Orang yang ndak tahu, yang ndak kenal Abu Hurairah, sampai mengira Abu Hurairah ini kok orèng cè' kayana. Napa? Karena ta' toman alako, ta' toman ètengalè alako, ngajhi terros, ta' toman ta-mènta. Jadi sampai èsangka orèng cè' kayana. Gara-gara napa? Iffah. Ta' endâ' mènta, ta' endâ' menghinakan diri lewat minta-minta. "Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf." Dan ini banyak hilang dari kita semakin. Kita kenal dengan orang. Mon orangnya loman, tambah semma'. Kenapa? Ya, berani beli, boleh. Bânnè karena akanca al-muslim akhul muslim, ten, tapi karena orèng rè lebur arè berri'. Nah, sejak itu iman akan luntur. Sejak itu iman akan luntur. Kenapa? Karena kita berarti sudah mengharap ke selain Allah. Kita berarti mengharap ke selain Allah. Karena Kanjeng Nabi mewanti-wanti, orèng ma' alèm, soghi. Orèng alèm, soghi. Alèm, soleh, wali sakalè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man tawadha'a li alimin ghaniyyin layyinahu dhahaba thulutha imanihi." Sapa orèng sè tawadhu ka orèng alèm sè soghi, tapè tawadhu karena soghina, maka orèng jiyâ 2/3 imannya èlang. Jadi karè sapertello'. 2/3 imannya èlang. Mangkèn bâjângaghi, mon tawadhu, ngormat orèng karena soghina, orèng fasèk, misalnya. Orèng fasèk karena soghi, èhormat. Otabâ orèng ghi, orèng ta' ètemmo fasèk napa enten, tapè bânnè rèng alèm, bânnè rèng soleh. Bânnè rèng alèm, ta' ètemmo soleh apa enjâ'. Soghi, pas sampèyan hormat karena soghina. Karena soghina. Nèka èlang 2/3, 2/3 imanna. Kadhâng mon konjhungan, abhâreng bân keluarga, misalnya. Konjhung rèng soghi, sebelum maso' kaulâ mestè ngoca', "Sènga' bân kaonjhângan rèya niat ngormat Rasulullah." Karena onjhângan pastè bâdâ molod. Jhâ' sampè' bân niat dhâggi' dâpa' ka dâlem, polana bungkona mewah, polana cabisna rajâ, pas bân ngormatè jiyâ èlang imanna bân. Kadhâng loppaè, mangkana kodhu paènga'. Kadhâng napa? Loppaè. Kaulâ dhibi' kadhâng loppana. Loppana. Èngghi ngormat pagghun, tapè jhâ' ngormat karena soghina. Sè èlarang aghâma nèka ngormat karena soghina. Ngormat ka orèng Islam wajib. Ngormat orèng bâdâ Islam wajib. Tapè jhâ' ngormat karena soghina. Karena mon ngormat karena soghina berarti la ilaha illallah bakal ka dhunnya. Seharusnya kan ngormat karena Islam, karena dia membawa la ilaha illallah. Nah, ngormat karena soghina berarti la ilaha illallah bakal ka dhunnya. Bân Nabi adidik ghânèka serius, ya. Serius Nabi, sampai Nabi melarang orang manjheng ketika Rasulullah lèbât. Ki mungkin karena tako' berlebihan, tako', kan kadhâng Nabi teppa'na bânnya' obângnga. Jangan-jangan sè ngormat engko' tako' terro ollèya bâgiyân, terro ri'-bherri'â bân engko'. Jhâ' sampè', ya. Tapè sahabat pagghun manjheng. Tapè sahabat pagghun manjheng. Karena bâdâ perdebatan, kemma bhâghus ajâgâ akhlak bân melakukan perintah. Nabi adhâbu, "La taqum anni." Enga' ya, mon ko' lèbât, bâ'na ta' ollè manjheng. La taqumu li, bâ'na ta' ollè manjheng karena sèngko'. Ko' mon lèbât, bâ'na ta' ollè manjheng. Tapi sahabat pagghun manjheng, berarti sahabat tidak ikut perintah Nabi. Nabi makon jhâ' manjheng, ma' pagghun manjheng. Tidak ikut perintah Nabi, tapi karena ajâgâ adab. Waktu itu ada seorang sahabat namanya Hassan bin Tsabit. Hassan bin Tsabit ini kan saat Nabi duka, "Jhâ' manjheng, mon ko' lèbât, jhâ' manjheng." Hassan bin Tsabit langsung manjheng, manjheng sambil asyi'ir. "Ajibtu liman lahu aqlun wa dinun yara hadzal jamala wa la yaqumu." Ko' heran, mon orèng ngoca' andi' aghâma, andi' akal, pas nengalè insan semulia ini, insan sesempurna ini, pas ta' manjheng. Akhirnya orèng laèn noro' manjheng, sahabat laèn noro' manjheng, dan Nabi neng-enneng, di Nabi neng-enneng. Dan neng-enneng ini kan nyamana juga hadis. Jadi hadis itu ada hadis qauli, ada hadis qauli ini berarti ucapan, ada hadis lewat fi'li, Rasulullah tidak pernah ada butuh melakukan, ada hadis takriri. Hadis takriri itu apa? Sahabat melakukan sesuatu, didengar atau dilihat oleh Nabi, tapi Nabi ta' ro-ngaro. Ada nyamana juga hadis takriri. Ya, berarti ta' apa-apa. Berarti Nabi melarang, ya mungkin karena orèng soro ngormat Allah, jhâ' ngormat engko', ngormat Allah misalnya. Oh, tapi kita ko' teppa'an Nabi, teppa'an andi' obâng, orèng teppa'an marè molè perrang, molè ghanimah bânnya', manjheng, umpamana sahabat sè ghi' buru maso' Islam, imanna sè lemah-lemah, terro ollè bâgiyân, terro ollè bâgiyân misalnya dâri ghanimah. Wa kaifiyatu dzabhi, bân dhinèng carana nyamak. Nyamak nèka mersè'è bi-lebbina dhâghing sè bâdâ è kolè' bân dârâ-dârâ. Ayyunza'a, panèka kodhu èbuwâng. Èpalocot ponapa fudulul jildi, bi-lebbina kolè'. Mimma, nyatana dâri bhârâng, yu'affinu, sè bisa mabâceng ponapa ma hu dâ' ka kolè'. Napa'an ghânèka? Min damin, nyatana dâri dârâ, wa nahwi, bân semisalla dam. Dhâddhi, napa? Nah, dhâghing, dârâ. Ongghu napa? Bi syai'in, kalabân bhârâng, hirrifin, sè rassana nyengnga'. Seppet, rassana seppet, ka asfin, akadhi daun afes. Afes nèka bâdâ sè adhâbu daunna daun bidara. Bidara nèka bukol. Bâdâ sè adhâbu daunna bukol. Terros neng zaman modern, neng zaman modern kan bâdâ sabun, bâdâ Rinso. Apakah itu bisa menggantikan syai'un hirrif? Bunga bidara, misalnya daun bidara. Bisa napa bhunten menggantikan? Ulama kontemporer, ulama mutakhirin adhâbu bisa. Jadi intinya jâ mabersè kan, mon ngangghuy sabun kan tambah bersè. Ngangghuy sabun tambah bersè, ngangghuy Rinso kan tambah bersè. Ulama sè adhâbu ya enjâ' ta' sah. Ta' ollè. Sè ollè pagghun ngangghuy ya daun bidara misalnya, pokokna daun-daun sè rassana seppet. Daun napa'an ollè ghânèka bisa. Kenapa? Karena è saat ngangghuy Rinso misalnya, kemungkinan arowa ro'om bânnè kèng polana èlang kabbhi, tapè kèng karena ro'om Rinso. Jadi mungkin ada bau yang tetap, kèng katotopan ro'omma Rinso. Jadi sebagian ulama adhâbu ta' ollè, pagghun kodhu nyarè sejenis daun-daunan sè rassana seppet. Tapè èngghi mon samangkèn la noro' pendapat sè daun deterjen, napa? Deterjen-deterjen itu menempati tempatnya atau sama posisinya dengan syai'un hirrif. Walau kana al-hirrifu najisan, walau kana halè sanajjân bâdâ ponapa al-hirrifu bhârâng sè seppet, najisan panèka najis. Kadarqi hamamin akadhiyâ taèna dârâ. Kafa teggessa ollè ponapa al-hirrif nèka. Otabâ darqi hamamin fid dabghi è dâlem nyamak. Jadi meskipun bhârângnga najis, taèna dârâ, taèna dârâ seppet rassana. Ta' onèng pernah bâdâ sè arassaè, berarti mon ghulâ ta' terro arassana. Paka' ini. Paka' mungkin. Mungkin ulama adhâbu ta' apa-apa. Taèna dârâ ta' apa-apa. Meskipun najis, ta' apa-apa, jhâ' lakar najis. Sè èbersèna lakar bhârâng najis. Jadi kan, meskipun èbersèna bhârâng soccè, akhirnya kan bhârângnga dhâddhi mutanajjis karena nyèddhing ka dârâna polè. Bilâ mutanajjis kan acampor polè, mutanajjis polè. Dhâddhi padâ bhâi la ngangghuy bhârâng najis otabâ bhârâng soccè, jhâ' rèng dhi-budhina pagghun kodhu soccè ngangghuy aèng. Illa jildal kalbi, angèng kolè'en patè'. Mon kolè'en patè ta' bisa. Wal khinziri bân kolè'en cèlèng. Wa ma bân hèwan tawallada sè lahèr ponapa ma minhuma dâri kaduwâna kalbun wal khinzir. Artèna bâdâ patè nyakè babi misalnya. Andi' ana', pagghun ta' ollè. Au min ahadihima, otabâ dâri sala sèttongnga kalbun wal khinzir, bâdâ patè nyakè sapè, abudu kalowar sapè. Soccè napa najis? Patè nyakè sapè. Mon patè nyakè orèng. Patè nyakè orèng pas rembi' amodel orèng, soccè apa najis? Najis. Hokomma pagghun najis. Pokokna neng bab najis bân soccè, mon salah satu rèng towana nèka bâdâ sè najis, maka noro' najis. Dhâddhi, mon patè nyakè sapè, misalnya, pas andi' ana' sapè, ghi pagghun najis. Pagghun apa? Najis. Mon pon najis, ta' bisa untuk disamak, pon. Dhâddhi, patè cèlèng ta' bisa disamak. Anapa dhâbuna ulama? Iyâ, karena odi'in bhâi ta' bisa masoccè. Odi' bhâi ta' bisa masoccè, apa polè pèra' nyamak. Kehidupan ini biasanya kan mensucikan, padâ bân ajâm mon ghi' odi' soccè, bilâ matè buru dhâddhi bhâthang mon ta' èsambelli. Dan patè bân cèlèng, odi'in bhâi la najis. Kehidupan saja tidak bisa mensucikan, apa polè disamak, ta' bisa. Ma'a hayawanin. Au min ahadihima, otabâ dâri sala sèttongnga jildil kalbi wal khinzir, ma'a hayawanin, asarta hèwan, tahirin, sè soccè. Fala yathuru, maka ta' bisa soccè ponapa jildul kalbi wal khinzir. Nah, bâdâ ulama sè adhâbu, Imam Zuhri, sadhâjâna kolè'en bhâthang nèka bisa èsamak. Sadhâjâna kolè'en bhâthang nèka bisa soccè kalabân èsamak. Imam Zuhri. Karena kemungkinan di akhir zaman dhâggi' bhâkal bâdâ sandal dâri kolè'en babi, kemungkinan, ghi. Umpama dâpa' ka jhâman ghânèka, pas bâdâ è Madhurâ, misalnya, ta' bisa dihindari, orèng binè' la bânnya' lebur ghânèka. Dhâddhi napa mon nyeddhing-nyeddhing teppa'na bâcca, ya, anggep saja noro' napa Imam Zuhri sè adhâbu bahwa semua kulit bangkai itu bisa suci dengan disamak. Wa azmul maitati, dènèng tolangnga bangkai. Wa sya'ruha, bân buluna bangkai, najisun, panèka najis. Dhâddhi, mon panèka ca' bhâthang, èngghi kabbhi najis, tolangnga, buluna najis kabbhi. Wa kadza, bân panèka akadhiyâ azmul maitah, al maitah dènèng bhâthangnga aidan jhughân najisatun panèka najis. Wa urida bân èkarebbhâghi biha kalabân maitah, azzailatul hayati, ponapa hèwan sè èlang odi'na, bi ghairi dzakatin, kalabân tanpa sambelliyân syar'iyatin sè bhângsa syariat. Fala yustasna, maka ta' osa èkacuwaliyaghi hina idzin è dhâlem nalèkana ka'dissa'-ka'dissa', azzailatul hayat bi ghairi dzakatin syar'iyah, ponapa janinul mudzakkati, janinna hèwan sè èsambelli. Idza kharaja, nalèkana kalowar ponapa janin, min batni ummihi, dhâri tabu'en indo'en janin, maitan halè matè. Li'anna dzakatahu, karna songghuna sambelli'na janin, fi dzakati ummi, panèka tettep noro' è dhâlem sambelli'na indo'en janin. Panèka maksudnya, ketika bâdâ sapè ngandung, èsambelli, sapè ngandung, embi' ngandung, nah, itu maksud ngandung. Èsambelli, ternyata bâdâ budu'en. Lah, marè ghânèka, matè budu'en. Matèna dalam artian setelah disembelih, èporak, meskipun ghi' akalebur sakejjhâ', tapi kehidupannya ini padâ bân odi'en, ibaratnya pon ulama, odi'en padâ bân hèwan sè èsambelli. Ajâm mon buru èsambelli, onta lagi akalebur kan? Kalebur, odi' sakejjhâ'. Lah, padâ aja. Misalnya bâdâ janin, induknya disembelih, ta' ètemmo jhâ' ngandung, èporak. Ternyata bâdâ budu'en. Aghuli sakejjhâ', misalnya. Nèka dâ' napa nèka? Kan ghi' ta' èsambelli. Janin nèka kan ghi' ta' èsambelli, pon odi'. Tapè odi' sakejjhâ' pas matè. Itu juga sudah dianggap disembelih secara syariat. Karena tersembelihnya ibunya itu juga dianggap sembelihannya janinnya. Dengan syarat odi'en hayatuhu hayatul madzbuh, dhâbuna ulama. Hidupnya itu padâ bân ajâm sè ghi' buru marè èsambelli, pas èocol, matè. Bâdâ janin, sapè, otabâ embi', aghuli-ghuli pas matè. Kakan, ta' napa. Karena itu Kan ghi' ta' èsambelli, iyâ, arèya la èangghep sambelli. Sambelli jhughân bânnè pèra' ghun èkelkel bân laddhing. Sambelli rè bânnya'. Termasuk nèka sambelli. Termasuk nga' ghellâ' orèng aburu napa misalnya hewan-hewan sè halal neng è hutan, kan ta' bisa èpèghâ', ètombhâk, ya halal, ya, halal. Jadi masuk nyambelli jhughân. Wa kadza ghairuhu minal mustasnayati, wa kadza bân panèka akadhiyâ janin, ghairuhu dhinèng salaèn janin minal mustasnayati. Nyatana dhâri bânnya'-bânnya' sè èkecualiyaghi al-madzkurati sè èsebbhuttaghi fil mabsutati dâlem bânnya'-bânnya' kitab sè lanjhâng penjelasanna. Ya. Mungkin napa roko' mastik. Mastik nèka, mon tolongnga duyung ta' osa bahas, karena duyung nèka jhuko'. Duyung nèka jhuko'. Sè parlo èbahas ketika mastik nèka dhâri gadhing. Ketika mastik dhâri gadhing, nèka napa hukum? Pertama, kita harus bahas gajah itu termasuk hewan yang halal dimakan ketika disembelih atau tidak. Itu ulama khilaf. Intinya bâdâ sè ngollèyaghi. Neng kitab Kifayatul Akhyar nèka bâdâ sè adhâbu, gajah pokok sembelihannya secara syariat, misal bâdâ gajah bân tombhâk matè halal. Lah, masalana, gadhing rè èkala' teppa'an gajah marè disembelih dengan sembelihan syariat, apa èkala' teppa'an odi', ètajho' misalnya, apa èkala' nemmo bhâdhângnga sapè èkala'? Nemmo bhâdhângnga gajah, terros gadhingnga èkala'. Mon nemmo bhâdhângnga gajah, gadhingnga èkala', berarti bangkai. Azmul maitati wa sya'ruha najisun. Tolangnga bhâdhâng nèka, nah, berarti mon gadhing èkala' dhâri bhâdhângnga gajah, nah, mon ta' onèng, kan ta' tao kan, sè pentèng mellè. Mellè, mastik, gadhing. Èkèrèm, ta' tao. Mangkana nyamana ta' tao. Karena dhâbuna ulama, mon ta' tao, mon misalnya mellè gadhing, ta' tao, arè èkala' marèna ètombhâk. Mon ètombhâk kan berarti matinya syariat, ya, secara syariat halal. Mon matinya secara syariat berarti soccè, tolangnga soccè. Tapi mon matèna napa? Matè kaadâ' pas nemmo gajah, èkala', ini kan berarti bangkai. Mon ta' onèng. Dhâbuna ulama, mon ta' onèng èangghep soccè. Mon ta' onèng èangghep soccè. Sè rèpot nèka mon kennal bân sè tokang nyarè gadhing. Mon kaulâ ta' terro kennal. Karena mon kennal sè tokang sè nyarè gadhing, pastè acarèta. Jadi ma' gadhing, nemmo bâdâ gajah matè. Bâdâ gajah matè. Dhiyâ ngantos tanya-tanyaan, napa nèka gadhing dhâri gajah matè, napa ollèna mèghâ', napa ngettok bâktona odi'. Mon èkettok bâktona odi' dhâddhi napa? Haram juga. Èkettok bâktona odi', ha? Haram. Dhâbuna Ibnu Ruslan dalam Zubad napa? "Wa juz'u hayyin kayadil mafsuli kamaitihi la sya'rul ma'kuli." Bagian dari hewan yang hidup, kok dipotong saat hidup, maka dia hukumnya seperti bangkainya hewan tersebut. Ompama, ajâm odi', pas bân-bân èkettok kalèmbângnga. Odi' ajâm ta' èsambelli èkettok kalèmbângnga. Ollè ghuring napa? Ta' ollè. Karena bagian dari makhluk hidup yang terputus saat dia hidup, maka bagian itu sama seperti bangkainya makhluk hidup tersebut. Berarti mon gajah ghi' odi' èkettok gadhingnga, jadi mon pon locot gadhingnga nèka hokomma padâ bân bangkai gajah. Bangkai gajah soccè napa bhunten? Najis. Nyamana bangkai nèka najis. Kecuali buluna hewan sè kennèng kakan. Ajâm. Ghâtel kopèng misalnya. Nyarè bâbâ sè locot tadâ'. Terros mèn nabu' buluna ajâm. Èghâbây rèkor kopèng. Napa hokomma? Ta' napa. Karena lho, ghânèka kan dilepas dari makhluk hidupnya. Kan kalau terlepas berarti hukumnya seperti bangkainya makhluk hidup tersebut. Tidak, ini pengecualian. Kecuali bulu-bulu apa? Hewan sè bisa èkakan. Cuma ngajhâk buluna hewan ghi' odi', nèka hokomma napa? Khilaf polè. Jadi bâdâ sè adhâbu makruh, bâdâ sè adhâbu haram. Kaulâ kan ngopo' èkor lidi. Èkor lidi mon bhunten terro ghândhâng kan kodhu dhâbu. Kodhu dhâbu. Ini kena pernah abahas, kenapa bâdâ dhâbu istawa makruh. Tapè kan rèya misina kita kan nga' rèya, misina kita rèya terro ngorangna tarung. Tarè misina terro ngorangna tarung, dan alhamdulillah sukses, bisa dikatakan sukses. Karena ekor lidi neng Madhurâ rammè, rammè. Bahkan bânnya' ghulâ ca-kanca sè ambu narung ngallè ka kontes ekor lidi. Dhâddhi, bâ'na è sa'at nabu' bunto' jhân ghulâ niat, niat ngorangna tarung. Memperindah ajâmma, niat ngorangna tarung. Dhâddhi makro jâ dhâggi' mellè èkèrèna dhibi' bân malaèkat. Kan hokomma makro. Tapè tarung ini kan haram. Izalatul mungkar hukumnya wajib. Menghilangkan kemungkaran hukumnya wajib. Nahi mungkar hukumnya wajib. Bârâmma jâ? Mon orèng maèlang mungkar kalabân bhârâng makro. Bârâmma? Dina apa can malaèkat soro kèrèna dhibi'. Ya, alhamdulillah, ghulâ agabung bân ca-kanca anu bisa aberri' arahan. Awalnya kan ndak tahu, ya, anak-anak nèka, teman-teman kita onèng, bârâmma hokomma, pokokna terro indah. Mon indah baju larang. Mon indah baju larang. È Gading kan ta' osa nya'-tanya'an. Umpama mellè gading, ta' osa nya'-tanya'an. Dâri dimma? Ollè gading sè bârâmma? Polana sè nyaman, biyasana sè la matè abit. Ta' osa nya'-tanya'an, pokokna gading nyaman. Umpama gading modâ nyaman jâ la. Modâ-modâ nyaman. Ta' osa tanya'aghi ko' la nemmo matè ataonan, ghi tamba haram, ghi. Haram. Dhâddhi kan hukum-hukum sè jarang napa ghi? Karena remeh. Hukum yang remeh, ya kan? Bânnè loppa, ta' sadar kadhâng. Ta' sadar bahwa gading rè kemungkinan ya dâri bangkai. Apalagi kadhâng atanya. Pernah wa kompol pas atanya. Neng Lampung, Lampung kan kennengnganna gading. Pas acarèta sè tokang anona, bahwa lakar sè aghâbây biyasana mon nemmo ghâjâ matè. Pas abit nyaman, jân mon ta' retak, nyaman. Iyâ, la matè kok wis tamba haram bân acarèta nga' jârèya. Pojhur sè kacarèta ghi ta' tao hokom, iyâ bellè. Najis kan, ha? Najis. Orèng kan biyasana anis-manis. Aroko' pastè anis-manis. Bilâ anis-manis, bibir becca. Bilâ bibir becca, ngèdhing bangkai, mutanajjis. Ngèdhing mastik, mutanajjis. Ngakan bhârâng najis, hokomma napa? Haram. Makanya ta'rifnya najis, definisi najis itu apa? Ma haruma akluhu, suatu yang haram ketika dimakan. Itu najis. Berarti ngakan terros, marè ghânèka ngènom, ya najis sè ènom. Rèng ngèdhing ka mastik. Terros ngakan. Kita èsoccè sakalè, kan? Coba la awudu amor-kemor buru soccè. Aroko' samalem, marè bhâjâng Isya, ghuy mastik. Mastik gading. Sambil ngènom, ngakan. Ya najis kabbhi terros, dhusa terros. Ta' sadar, ghi. Dhâddhi nyamanan ta' osa nya'-tanya'an. Karena mon ta' onèng, hokomma nèka èangghep soccè. Mon ta' onèng, hokomma èangghep soccè. Karena al-aslu fil asya' at-taharah. Kaidah fikihnya al-aslu fil asya' at-taharah. Hukum asal dalam sesuatu itu hukumnya suci. Hukumnya, hukum asalnya suci. Illa, tsumma stasna min sya'ril maitati, tsumma stasna, karè-karè ngecualiaghi bhâsana musannif min sya'ril maitati, dâri obu'na otabâ buluna bhâthang, kan ghellâ' buluna bhâthang, bhâthang kèya najis, tolangnga bhâthang najis. Qaulahu, dâ' kadhâbu musannif, kecuali illal adami, kecuali ana' Adam. Na' poto Adam manossa soccè. Hidup mati soccè. Ai tegessa fa inna sya'rahu, maka songghuna buluna adami, tahirun, panèka soccè, kamaitatihi, hale tetep akadhi bangkainya napa? Adami. Soccè, soccè terros. Apa dalilnya? Dhâbu Ghustè Allah dalam Al-Qur'an, "Wa laqad karramna bani Adam." Engko' amolja'aghi na' poto Adam. Dhâbuna ulama, ta' kèra bâdâ makhluk èmolja'aghi ma' najis, ta' kèra. Wa qadiyatut takrim taharatuhu walau maitan. Masa bâdâ arè molja rèya kèng najis jhâ' seddhing, ta' kèra, ghi. Sè mon èpamolja berarti ta' najis. Jadi ulama nèka cerdas, ghi. Ngala' dalil soccèna bangkaiya manossa, otabâ napa, janazana manossa. Nèka dalil, "Wa laqad karramna bani Adam." Ongghu engko' amoljâ'aghi na' poto Adam. Ta' mungkin bâdâ salaènna sè molja, sè najis. Kan ta' mungkin. Dhâddhi mon najis ta' kèra molja, mon molja ta' kèra najis. Soalnya dihukumi suci. Dihukumi suci. Mon sè najis-najis mangkana bersè'èn, ghi padâ bân ghi odi'. Wafat, ghi napana? Duburra bersè'èn. Mon soro kosot laonan ghi, soro panyandher panèka. Di mayit, panyandher, ghi panèka, kosot sèram, kosot pèrèt tabun. Pèrèt, tapè kodhu ngangghuy sot tanang, kodhu ngangghuy sot tanang, karena tabu' nè è bâbâna bujel kan aurat, è bâbâna bujel aurat. Aurat nèka haram èabâs, èabâs bhâi haram, napa polè seddhing. Bân ngabâs rèng binè' haram, napa polè mecel. Ngabâs bhâi kan haram, napa polè nyeddhing. Nèka banyak ndak disadari, ghi, orèng mandi'i mayit polana atotop sampèr, èkosot. Polana padâ lakè'an, èkosot. Ndak boleh, ghi. Karena aurat, bagian aurat ta' ollè seddhing, kecuali ada ha'il, harus ada napa? Ha'il, ha'il nèka lèng-alèng. Mungkin pon bâdâ model, ghi. Tanang plastik, gitu kan? Berapa? Boleh berduaan, sepasang. Sok 100. Ya, apa boleh. Mangkana kodhu nyadhiyâ. Sè penting, penting, è sa'at bâdâ keluarga wafat, dhuli bâdâ sè mangkat mellè. Karena nèka sè palèng sering loppa. Sè palèng sering loppa nèka. Dan kasihan mayit, dusa, ngghi. Kasihan mayit. Dhâddhi mellè sapu tangan, plastik sè model kassa. Langsung bâgi ka tokang sè mandi'in, bâgi. Jadi dia saat memandikan, nyeddhing aurat. Jadi kan ètotop, ghi, ongghu sampèr. Kan èkosot kan, ya. Nah, ta' dusa, pon, karena alampèn plastik. Tapi mon ta' alampèn, maskè ta' ngabâs, èsabun, ghi. Pokangan sabun, haram. Karena itu aurat, aurat tuh dilihat saja haram, apalagi disentuh. Cuma bâdâ keluarga wafat, dhuli bâdâ sè mangkat, matè napa? Sot tanang. Karena nèka sè palèng sering loppaè. Dan itu dosa. Udah bâkto ghânèka bingung. Mala enna' arè rèng pènter. Ta' sempat mellè apa? Ta' sempat mellè anu, bingung. Ya, mon dâpa' bâktona bingung bân loppa, lakar ta' bisa. Mon dâpa' bâktona loppa, tiba-tiba loppa. Mangkana kaulâ maènga' nèka samangkèn, mon bâdâ keluarga wafat, dhuli bâdâ sè mellè sot tanang ghânèka. Kasihan mayit, masa di akhir-akhirnya di dunia, neng akhir hayatnya di dunia, èurus ta' teppa'. Mon seddhing nèka kan berarti èurus ta' teppa'. Jhâ' rèng mayit nèka kan punya rasa malu, punya rasa sakit. Mangkana dhâbuna ulama, wajib on-laon. Ta' ollè bâdâ sè nèngghu-nèngghu. Karena mayit ya todus juga seperti orang hidup, ya. Padâ bân rèng odi'. On-laon, bânnè pas polana mayit èbâli-bâli bân-sarombân, ta' ollè, haram, ya, hukumnya. Dia juga merasakan sakit, kèng. Ya, ta' bisa ngoca' lo, jhâ' rèng errohna la apèsa bân jasad. Ini termasuk masalah yang jarang dibahas. Bahkan neng è pembahasan khusus sè abahas tentang tajhizul mayyit. Kadhâng ghânèka loppaè. Kadhâng kan bâdâ praktek, ya, praktek tajhizul mayyit, ngurus mayit. Loppa ghânèka kadhâng. Sè bahas pon tello lapis, sè sonnat nga' rèya, carana bungkos nga' rèya, carana mandi'in nga' rèya, tapè loppaè. Nèka, nah, loppaè. Paling loppaè. Faslun fi bayani ma yahrumu isti'maluhu, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.